Kali ini aku mau massage adik aku nih, guys. Adik aku kemarin badannya pada pegel-pegel. Jadi kali ini aku mau bantu membuat badannya jadi fresh fit. Jadi capeknya hilang deh dengan dipijat, ya kan? Iya, betul. Nah guys, sebelum kalian lanjut tonton videoku, bantu di subscribe, like, comment, dan juga share. Buat yang udah subscribe, terima kasih banget. Jangan lupa guys, tekan tombol loncengnya juga, supaya kalian orang pertama yang dapat pemberitahuan video-video terbaruku. Terus kalau nonton, jangan di skip-skip guys. Dengan tidak skip, aku semangat ya nontonnya. Ya kan? Kita semangat nontonnya, ya?